Simken ti kaasi ni Jesus kadagiti tattao, idi makita na ida amubot-boteng ken nakakaasi. Kas dala karnero nga awan mang pastor kadakwada. Ado ti anyen nembasit ti agani kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Agdawat kayo nga rod iti akin ko kwati maani tapno mangibaon kadagiti agani. Good morning. Lakablawan tayo mampay maminsan. Happy Father's Day kadagiti amin nga Father. Happy Father's Day. Uray tay first mass, makigtutak ta medyo ado di nakimisa. Uray tatta ni adu kay latta. No umayo kita entay motor nga Aerox na aladan. Sakay la umay tatta na. Sakay la umay tatta inabakdan nagkapoy kayo mat. Dagiti kakadwak sakbay ti raffle ka ti agtartaray di utak da ka Aerox, laptop, cellphone, idi nalpas nga nabunot da nga hanga isudan ka di dapay kayat nga apan idulin di premyo ba anyo tan nabak tayo mat kunada. Anyway, thank you apo ti support tayo di jay raffle draw tayo. Idi piyesta tayo ken di jay coronation da amin nga tulong yo apo pagyamanan unay nya. Dito ebanghelyo tayo. No anya di imbaga ni Apo Jesus idikas jay met kanya tayo tatta anya tatta daytoy kunana basit ado ti maani ngem basit ti agani. The harvest is rich but the laborers are few kunana dayjay. Kaslamot tatta. Idi dakam ti agrobwat nga dumakkel. Nagpipingot kami. Yamu atay, yung rodrigat-rigat niya, nagririgat kami, ay naggagagat kami nga, makisik ka, makiraop, makigapas, makikamus, high school pala, hindi ka makikamus kamin. Yamu pa'y, tatanga panawanan, hindi naggapas kami, hindi, amoy iti tracer may hindi kaday tay impidal. Amoy dati impidal ni apong may ti kadadakkel ti tracer nga nakadagdag sen nga awitan upat di mga siw nagdakkel takayo impidal anyo amo dagiti ta rich kids kay nga rod. Idi kwan bumaro ako ni adamet motor ti traceran naglaka tatan nay may tay tilyar nga nagdakkel brr nalpasen di pay na orasan. Kada kami idi kamarmarpag ti pagpagay kasi ti araramidan mi idi. Kasano mga di agsangpet dagijay nga paggapas tatan. Nagsasadot mo ti tataan gasumpay mo ta nanipod simmangpet day ta apurpis. Ala, awam mo umawayan. Apaya nga hanyo maawis ida, handa kayat Father, apaya, ay apo, ada ka mo purpis dan, apo kaslada mo pensyonado gaya man. Or-orayan da mo laday ta nga purpisan. Ay, di may nakarkaro, di may isa nga ili nga nagyanak. Gaputan na delay day ta purpis, opat sa abulan, nga handa na awat, idi imay da nagitudan, nagulpida, opat abulan, ada imawat ti 12,000, 16,000, 20,000. Ala ipagarup dagidi umawat nga nagannaken. Binulan na kasi kadakkel yawatin na. Ay ko nagsiatan ko nada, apo aldaw ti tienda dayjay. Apo idi ko anda jed damutan nga naka red horse nga agbibidyo okay dagay imawat ti porpet. Nagagatang damot ti TV nga honghang sa tinagan na dagitay China kada dagitay ni radyo. Apayati ko nada ka sumaruno abulan ka awam mutan. Iso nga tatta kita dagitay nakapurpis. Iso ti ka how I wish nga da ko mamo purpis may. Apo no makitsendada apo nagbubungga. Ang kita amoyo ti obrada tatan. Agmamanicure kada agpipidicure. Ada ka naawat mo tay purpis mo wen kumari apan na pinaunnat di buok na. Gasam pa mo ta. Iso ayat pakairantaan na mo dayta. Iso nga tatan saduten nga umaway. Sa bagay si kamot ti nagpedicure, nagmanicure saka, nagmaksipil saka, apan makigapas, di pa na uram tarupam met. Di ka gungguna. Iso nga addan dagiti paggapas, nagdadakkelanen, kasi madot tay metan.
Idi aka isupay kumangam datan awanan. Kasi mo dato ibanghelyo. Anya ti kunana, ado ti maani ngambasit ti uray ti papadi. Ito'y la arkidiocese tayon, nanipod idi January aging gana tata, mano ti naustakil nga papadin. Lalakay, adda agka-kanser, adda mamatay, di tayo maagpabasa, awang mo mayat nga agbasan, gasam pa mo mapangga di seminaryo ka, bawal ti ag cellphone. Iparit na mo ti agawel, disiplina amot, inton nagpadi ka ha mga pagkakwartaan ata, na, di ka palagbasat sa bali, tatan bumasit, bumasit. Ngam ti kong kunakmat, addan tulat tagaraw ni Apo Diyos, nga addan tulat ta umadumanen ti awis iso dati kunana. Kanagpintas man dati tukad ti ibanghelyo tayo. Kano kitaan tayo dagiti apostoles na ibaunda. Idi na ibaunda dagiti apostoles nagsiwarak agingga kada tayo. Kada tayo nga nabunyaganen, awanan dagiti apostoles niya, datayon tinaikommisyon, datayon tinaibaon nga agmisyon. No kitaan tayo yitukad na nagpintas. Umuna, kuna ni Apo Jesus, nakita na nga agkurang ti agserbi. Kurang ti agserbi. Anya timbaga na, ibagayo, iti akin ko ti maani, ta agibaon. Kanya dagiti in commission na, kunana. Inikan na ti pannakabalin amang paksyat kadagiti dakes nga espirito. Mangpaimbag kadagiti amin asaksakit. Before nga naibaunda, naikanda ti power. Inted nga Apo Jesus dahi nga power kadagiti apostoles, idi nabunyagan tayon, idi nagkonperma tayon, tunggal ag komunyon tayon, na ited metten dahi ta a power kada tayo. Na ited metten dahi ta nga kalidad kuma kada tayo nga mga ramid. Maikadwa, innaganan na dagiti apostoles, da Pedro, Santiago, Juan, Andres, Tomas, Santiago, Simon, Judas, innaganan na. Kalpasan na napandan anya ti misyon nyo, kunana, power na inaganan da, misyon, anya ti misyon. Wakastoy ti imbilin na, apay mga imbagana ngamin kalaban na dagitoy kwa, dagitoy Samaritano. Di kay mapanti uray sa dino adagati hentil. Wenno sa dino nga ili dagiti Samaritano, hangkay mapan. Kaya na ngamin nga sa uwan, rejecten da kayo mo laeng, tahudyo da garod. Ngamin kayo nga rod kadagiti na po kaw akarnero, iti ili ti Israel, kunana. Dahito iti ibagayo, anya ti kunana, asidegan ti pagarian ti Diyos. Dahil ti mission da, ibagada nga asidegan ti pagarian ti Diyos, babaan, anya dagiti aramiden da. Paimbagan nyo dagiti masakit. Nabilag tayo mat mangpaimbag ti masakit. Datayo mat nga Ilocano, ado dagiti natural nga pangpaimbag tayo ti masakit. Ngamjak amo ano dadduma, nga dagiti agas tayo, improvise. Kas ano mo ti panagbalin na nga, agas ti surais data isbom ti parbangon, Diyos ko, kada kang angsag aday jay. Isbuam ko na. Bakterya di dyan nga uray langan. Diyan mo pa yan. Isumat yung bagada di dyan mo paimbagan nyo dagiti masakit. Kasano ka nga agbalin mo gamin nga agas ti kugit mo data. Ipuor mo nga bulong ti bayam. Dinagsaniit. Di na magpa-hospital. Anya nga rod nga masakit. Adda mo doktor. Nga maapay niya ti kunana. Adda mo bilag tayo. Nagado agas tayo nga ron. Agas tayo ti katay, kurosam laeng mayaten, panait, agas ti nyanaganan, salsalamagi, panait laeng. Nga pa dagiti agas tayo nga nakabilbilag. Dagiti hantay mauawatan nga agas tayo nga haan nga nyanaganan. Tawa-tawa, ang mayat yung tawa-tawa tata, uminom kayo pati tawa-tawa ta panagdidingge, usto mo daya, hantay lang Ilocano. Nukit kitaan tayo, ti sakit kakabsat ka, haan lang nga physical sakit. Haan lang nga dahil sakit tayo, ti bagi tayo. Tanudad duma, ti paggapuan ti sakit, at dayay spiritual, bunga ti spiritual, kendi emotional.
Ti sakit tayo no daduma, bunga, dijay, disposition tayo at tao. Iso nga naman nagsaksakit ka, i-check mo no paggapgapwan na. Haang ka nga umimimbag. Napaya, maululawak. Tatay, poras mas adaman imay nagpublish ti ulo na napo, blisan man ti ulo, kapaya, maululawak. Maturog ka mga laag, haan unay apo, ingkag bayad ka dagita nakautanga mo. Tapno awan mangilunlunod king ka. Si kamamot, si uutang ka, aglimlimang ka. Mangrugrugi ka pala maturog, agtok-tok manan. Sino data? Ni antay, ibagam nga awanak, agsakitak. Gadi, agsakit ka nga talaga. Nadaduma, disposition data. Hang ka makaturog nga nasaya at apaya, there's something wrong. Either siya nakautang, sika tinagpautang, nakarkaroon nga makaturog, dagaya nagpautang, sika ti kaap-apa da, wano sika ti adda kaap-apa na, sinungar ti nasaya at titurog na, awan disposition data, no hanga nasaya at yun na espirituan, rumwar ijay. Agasam ti masakit, haan lang ti sakit ka pisikal. Dahil agsakit tinakam ka tumulong, nakam na tumulong ka nga mga gas. Kano da dumagamin ti amutay lang nga sakit ka, dagito'y physical, dagito'y sakit tayo, ulcer. Amuyo ti ulcer kung nada ti psychology, ahan nga doktor, tadi doktor ka agasan dalatan. Ngam ti psychology kung nada anger day ta. Rurod. Patpatangkan na. So nakagurguram ni katugangam, agulser ka, ay dadayo maapo. Nakagurguram ta karubam. Di mo pa amot isugar nga agkatawa ka amuyo ti katawa no daduma makaparelax. Di mat? After nga nagkuha ka, ma-relax ka amin. Nagadya sakit no daduma adadya internal, adadya disposition, adadya na espirituan. Kano kaya mo ti maagasan na kaya mo nga saya atin, i-check mo pa nga umuna no paggapgapwan na. Enlargement of the heart. No pa nga dumakkel ti puso tayo, nabanbanog. Anya nga minti trabaho na, no agay ayat ko maji puso na ragsak, agkat katawa hangag sakit. Enlargement of the heart, rorod, sakit tinakam, gura, sama pa ila pabasulan nga kulkulamon da ka, so nalpas. Iya dayo maapo, awang kumamot. Ang agas ti masakit, mabalin tayo nga makatulong ti agas ti masakit. Maikadwa, anya dagiti misyon da. Pagungarin nyo dagiti natay. Diya magkaya dato yun, ada kayo, ano kaya yo? Sino ti makabaal nga mang pagungar ti natay kada kayo? Sa bagay, ada ambisyon tay amin, di mat, nga agpagungar ti natay? Ada mo tarigagay tay amin, di mat? Diya ti kagurgurak nga kitaan na ditay, umay daag pamumpon, into na maudi nga kararag, apo kayat da nga agungar, ay apong, agungar ka, lakayan nakpampanawan, gonggo-gonggonan na jilungon, hanak pampana, inya nga nga pampanawan, idi numabartek, ilunlunod mo, di ka pa'y lamatay, kongkot. Idi natayon ka kaya mo nga pagungaran, gonggo nang pa'y talungon, ay mabuti nga no kasi no, na ipabungay ita tanatayon sino ti mga alangan nga siya. Kamaruruda nga mangkit-kita, nakampanawan, magkailiw na kanto, anya, visit. Idi si bibiyag nga awan kanan na, si bibiyag nga agsaksakit, dimpay bisitaan, dimpay ikanti kanan na kadaagas na, idi na tayo sa kapagungaran. Iso ko nadaduma ka, makakikita ti kasdi ka, isukat kan sa talungunan, muna ipasurot ka tanta, agin aarte, idi adat nga na tayo, idi si bibiyag ni apong nawon na, ni nanang nawon na, nilakay na ka, ilunlunod na mo't. Sa bagay, damat kunayo nga pagungaran nyo tanatay. Ngamahaan lang nga DJ kakabsat. Haan lang nga physical death. Haan lang nga physical death. Haan lang nga jinatay nga bagi. Ado ti mabalin tayo pagungaran nga natay. Anya di jay. Di agasawa. Matmatayan di relasyon da. Taawanan ti talek. Awanan ti tras. Awa adda pa nagat atap.
Mabaling ka nga tumulong nga mangbiag day ta a relasyon. Haan lang nga natay ang nga di bangkay. Di relasyon ti agkakaaruba. Matay, natay nga talagang tapaya, adda agagagom, adda agtangtangsit, adda mangipakpakulam, tayo sumutihilig yo. Dakay ko mga mangibagang adda kukulam ka, inton itidyo di picture na ka, ta picture yo maisukat ta kita, na di, so tudok-tudokan da, nagunggunam. Na i-slide na gayam je, dahito iti picture na, kung ko ma cellphone na niya, inted mo kinji mangkukulam ka, na i-slide na ka picture mo, titinudok na. Next picture ko si ka ang gunggunam. Alawam mo kumaan. Kaya DJ no DJ, amoy DJ, relas DJ, panagkakaaruba, panagkakabagyan, panaggagay, no daduma matay di relasyon, apaya, gaputi sakit tinakam, gaputi pride, gaputi apang hangag kakaawatan, mabalin tayo abiyagan. Haantay magkabailan nga biyagan tinatay. Ngam dagiti relasyon, nga medyo madi, na matay, ijay trabaho, matayan, awanan tinamnama, mabalin mo apagungaran, tumulong ka amang paungar. Oray ta parokya, no matay ta parokya, ipunpun tayon. Nang kay madanagan. Biyagan, tumulong, makipartisipar, tumulong nga makipagragsak, makipagyaman. Iso nga oray di pa nagkakadwa no daduma no natayin, matay di relasyon, tumulong ka nga mang paungar. Nikabsat mo nga maup-upayan, awanan tinamnama ti biyagnan, awanan ti kasla, na mabalbalin ka, matayon ti naupayan dito lubong, mabalin mo nga inspiraran nga mang pabiyag. Dayjay ti kung kunana nga natay, hanyo nga dapan gugunggunan datalungon ni apong iyo nga natay. Iso nga panpanawak na daduman, agsangit kayo ta, peke mo ta sangit yo, agdungaw kayo kay peke mo. Ay, aboy, danon mo to, kada dito yung posporo. Apay di langit, apay la posporo ti pauit mo, maisopay nga. Pagbiyagan. Anya pa ti misyon da? Agasan nyo dagiti agkukutel kunana. Idi, awan panawon ti agkukutel. Leprosy da ito, niya. Awamat, adama agas ti doktor tatan, ngamsin no dagiti agkukutel. Dagiti hangover dagitoy. Iso dadi agkukutel nga agtrabaho ta agap-ap agas asok pala di mat iso dagiti agkukutel ta hangover. Awamat. Paksyaten nyo dagiti demonyo. Lo? Paksyaten nyo ti demonyo. Ti saludsod. Sinungarod kada tayo ti demonyo. Lo, kita nyo man takaabay yung isunan ni kung kuna di panunod yan. Demonyo dahita. Paksyatin nyo ti demonyo, kunana. Kinusaludsudan tayo, ayan na ti demonyo. Di mo't idi no agapat ti agasawa, wano agkaaroba, demonyo ka, satanas ka, demonyeta, Lucifer, satanas. Di makasya, linaaw dyan kakapsat ini niya. Oy, mga gyaw. Di makasya ti apa idi aglinlinaaw ti agkaaroba kada agasawa, tatan awanan ti linaaw na ulimaken. Hamo nga ipukaw nga demonyo. Ipos mo lata ijay wulmon. Dagitoy nga kaaruba, demonyo da. Awan ti kuan na ditoy. Talo di bunga ti papayak, apay nga duduwa, agtad-tad pala di nagpurusan na demonyo dagitoy. Naulimaken ti apat atta. Dijay wolyo. Iso nga dagitoy gagayem ko no daduma ijay Facebook. Nga agkaskas jay pasig nga negative ti apan na ipupos ano daduma kay i-unfollow apaya makaapektar iso ti kunak kanya dano daduma dagitay close laeng kanyak maiturod ko nga ibaga ikatem day tapos mo apaya apay ti kunam no negative ti ipos mo at da respeto dagiti tattao king ka sikamot ti pagsalte ka na dimat oh mga gyaw
Padasem ti agipos, sikat ti bumabati pa nagkita da kanyam. Dagito nga ako, negative isunod at duma, jak kayat nga basaan. No, apay mga lumabas, jiwol, kitaak mat. Dagitay mo, demonyito, nag-comment na mat, wang nga rod. In like the mat. Di giant tiriri, amuyo dagita, kunak nga roden, no dagita negative ti ipopos mo, negative ti boy-boyaem, kadadengdenggem, negative di umay. Maapiktarang ka, di mat? Padasim nga basaan dagi dyan. Saka nakibiyang di comment, binasam amin, nagne-negative. Ay, apo. Isong ano daduma, dagi dyan ti mang poison ti panunot, ken puso ti tao. Padasin yung nga boy-boyaan dagita, idol Rapi Tulfo, wun mayat. Ngam no kanayon nga dagi dyan riri ti agpamilya, riri ti agasawa ti dengdenggem, haan nga negative ti umay? Negative Won mayat di process na tanatulungan dangam no DJ kanya maapektarang ka. Agbaling nga negative ti panagpampanuno isogorot ti boy-boyaem. Iso nga ti boy-boyaem no daduma ka super tekla. Oh, di agkarkaro pa kam teklan engla. Pakpakatawa lang halpasen. Nare-relax ti biyag. Iso nga no daduma ayan na ti demonyo ko na tayo. Haanen nga agparang nga sarasaraan. Kada ipos-ipusan kada dadakkel ti pangil na. No daduma, dadtan ti mang poison kanya tayo, napintas ti social media no usarem anasayaat. Ngam no usarem a negative, apektaran na ka, dadtan. At dalabasit guram ti tao, apay ngay pablaak mo ta. Kama nga necessary, bimyang mo dagitay demonyito, manunto ti na poison ti, kuha na di jay, ang dagijay friends mo, isaksakit na kakunwari, nagpost ka ti negative, simurot da mo amin. Inton nakita da di tao nga amuda nga iso ti patpatama amon, bayasen. Sumreken ti demonyo iji panunot, iso na datoy, amok iso na data. So nga ayan na ti demonyo na daduman, dagtan, na ulimek, ngam makitkitam, lumablabas, itawol mo. Iso ko no daduma, kunay, paksyaten ti demonyo, ayan na, dadta. Iso ti mang poison kanya tayo. Iso ti mang tedibayas ti relasyon tayo. Iso mang dadadael kin ni kabsat tayo. In the end, iso mang dadadael king ka. Depende day ta ipos mo. Depende day ibaskag mo. Depende day itanggayam kadagiti tattao. Namnamaem, padasem. Agipos ka, agururay, ti like kada, comment na kita, demonyito. Padasem. Isa ti kunak na daduma ka, hanyo ipupos na kita, apaya, negativities, no. Haan lang siksik apektaran na, haan lang tao, amin agagayam mo. Poison day ta, mang dadadael kanya tayo. In a way, apektaran na ka. Yeso nga kuna napaksyaten nyo, mabalin tayo met nga, agipos ti pagadalan, mangipos ti kararag, mangipos kadagitay maka-inspirar kin ni kabsat, makatulong nga mang linglingay kin ni kabsat. Tiha nga may mayat ko manukas jay. Nung kitaan tayo kakabsat, dagitoy mission nga inted na, ang kitaan nyo niya. Paimbagan nyo dagiti masakit, tumulong. Pagungarin nyo dagiti natay, biyagam di relasyon ama matay, di di ambisyon nga naupupay. Agasan nyo dagiti agkukutel, di mo tayo painom nyo kadagitang hangover. Paksyatin nyo ti demonyo, kaya tayo nga tada itoy. In the first place, inikan ni Apo Jesus ida ti power. Inikan na kamot ti power. Di mission dagiti apostoles, mission mo mat. Kabailammet nga mamagkakapya, kabailammet ti manginspirar, kabailammet ti mangpapigsa tinakam dagiti maupupay. Haan la nga dagiti apostoles oray sika, iti nabunyagang kan adda misyon mo. Ngam ti dakas na no sika ti mangpatpatay di relasyon, ay kagpanunot kan. Ado dagiti tao nga kasjay.
No kasarsaritam, si katigod, agbaling nga dakes ni kumarim, haan? Ngam no iso na mo ti kasarsarita na, god ni kumari, si kamot ti agbalin nga, hoy, mawawatan niyaw. Dagidya isong ano, once nga digya tao, ti amin nga ibagana ka dagay tay negative iti daduma, an nadam ko na digya apaya, inton na pangkadjibangir si kantumatan ti agbalin nga, dakes diya mo no naggapon na dagito nga barangay, sino sponsor? Di sponsor lata pabasulan tayo, andam. Iya dadayo mapo. Dati na kapangabak ti laptop di pa'y nagpa. Daya di ko na iso nga daya annadan, tada dito ti mangpuy-puyson kanya tayo. Ngam ko na tayo kakabsat, kabailan tayo alabanan, anya ti rason. Apay pangalaan tayo power, in commission nan. Inted ni Apo Isusen, kadagiti adalan, sakbay da nga na ibaon. Kaya na nga saon, na itid magking ka. Obligasyon mo dayta. Lapanunutem, tumultulong ka nga mangagas, tumultulong ka nga mangbiag, tumultulong ka nga mangpaksyat ti demonyo, wano adda ka jibangir. Mangpatpatay ka, mangted ka ti sakit, si kati sakit ti kagimungan kada pagtrabahuan, wano si kati demonyo, iya dadayo maapo hang kumamot Agpanunot tayo, ano ayan tayo. No ito'y na i-commission ni Kristo, no araramidam nga tumulong kada mangpaksyat, kada mangagas, tao na kan Kristo. No jibangir ti kaya mo, diyan mo no sino ti akin tao kingkan. Ala kakabsat, lagi pun tayo man nandiyan naka-i-commission tayo, di nagbunyag tayo, nagkonperma tayo, makimisa tayo, ibagbaga ni Kristo, aramidam dayto'y mission mo. Hantay maramid day tano awan ni Kristo kada tayo.